Tá taispeántais for Láirge agus Corcaigh sa Sraith Lidl tristal go mór a bhaimar chuoine go dtí seo. Cú go fearna bheadh barn tábla níag seo. Bhí mí Hall Drisláán agus Michelle Ryan a Barky Rion den cheann seo. Well, round ahead, Kellyanne Hogan, dul guard leis gawn áthas agus Eve Parrin is gurig feicean don féidir scór a crothú is strac gotí Bríd McMaw, cúlagus nai gúlín gotí seo leis a Hogan count on ag Palsel is strac Salín Tán agus sin cool by dad ag Bríd McMaw sór skillan son ag Ban Sraith Lidl agus Port Láirge gafan contosig feicearísin son skillúntach agus ní dógur siad trílar gúlú an rev. Cork run a reached. Láirge neisig seasamh an ód, darna cintil go bhfuil golóir mar thuirí Harnáis agus golóir chun tosaigh chomá, seansan ag Rachel Leahy, I líon géir go maithan ceantan ag Taistil agus ag deir leistigh den chúla má se, tá na scóir na teacht ardíireachta don a ríist ag Rachel Leahy agus an bhearna Harnáis tí aon cúlín amháin. Se beag tionachar cuasaí antá, céimh ag bara. Sulla megan troch nóna agus an íhistig antá I Corcaigh an ceanta smachta go deas ar Dave Howell agus an is Corcaigh le pass cliste Mactín Dave Howell agus a ríist aber cosanta le déanamh go Port Láirge ón tús. Katie Quirk cúlín amháin sa chéad lefa sí cún go má beidir bhfuil deis an son bhfuiltá sí dúise go má ag túsan dar lethe sin ord cúlín. Agus an féidir lo iad a spraga beagáí in inis sin an ceist. Of Norton son an rétorn buntáiste tug a díreach tríd an Lawrence an atá Aoife Healy attack Shanson son agus tá sé sin neadathe Salín Tán ag Healy agus beidir tá tamil fóstal dul ach buile an a bhuair se sin agus well sorcúil a fic díreach tríd an Lawr. Díreach tríd an Lawr duine ar Peil Fort Láirge bhí siad ag scapa amach beidir sin stíl atá ag Corcaigh. Kinney Rovinnig Masha Port Láirge teachta rísin lech scór amháin feite ón Risha agus sin an teachta Áine O'Neill scór ag tastáil Masha go dóite ó Port Láirge an Sátrán ón Karen McGrath taíúnta go cisiúd Áine O'Neill a ríist the Queen of her Aruella dhéanamh an isis an ceantan beidir go bhfuil chun leis an ceantan ag Prabba agus ag Prabba isteach Salín Tán ag a deire agus well an tá deirgan son cíimidiréis an ceantan Shellivan son churthisteach ag Bríd McMaw cú sé thgaing a bhíon coolbáras ar Murphy teacht amach. Tá seans fós ag Port Láirge níl sta Caracólín chun deirgan son an ceanta smachta go deas ag Katie Murray. Ciún go má go díos an ceantan ar chumaigant cumáda ag Port Láirge. Ag an cómart gan bheith cónta go measna dosathe beidir go bhfuil deisistigh an son agus an ceanta críochnathe in san angach is tólam gur bhí Clairwalch a fuair an teangaháil déanaach agus ní leatran isis I Barky ring ach an bhearna islú an ceantan choristeach dúirt chur leis. So an bhfuil clúí an eonaí sinna chur an trasán in isis. Well an nuair go lochlenta in seo sé go bhfuil sé ábalta tá míid chorm don tarna bhát in isis an sa tháinig ag a deire bhí Corcaigh ar raus ar bheith cethir uair a cléig tús an tarna lethe. Son Culletuck, Port Láirge teachtar an asbeidir bhfuil deise chun isis dul chun tosaigh tá Port Láirge ag cosan go tréin howlan sin bhfuil chalís tágadain agus an isis seans ag Katie Quirk Corcaigh go chur chun tosaigh go ríist. Tharlíonn sé sin clisteach freisin uair bhíonn tú ag mar tosaí agus ag géirí seamh na líro do cumad agus an isis deisir Katie Quirk chun iad a chur chun cín ar chlár na scór agus tá sé aimse a cá so dá nóméid simúil golóir atá os ar gcóir bhí há. A chamad an Somalia cooling déanaach ag Katie Quirk tréis an gnó a dhéanamh an son an bunán séitethe Corcaigh ag a bar a ríist an Sátrán óna cléthe bhí a bhad níos fearr in san tarna le shrid agus shrid Port Láirge Harnáis. It was definitely tough. There was a few cramps out in the field. Tough game, but look, we're happy to dig it out. It was a big help tonight having the countdown on the clock. Look, we just knew we had to hold the ball for last. I think it was 1 minute 45 seconds left, so just tried to keep the heads, and thankfully we did that today.